My name is Monica Dorota Cruz. I was quality manager in a fish company and now I am teaching in the fish industry. Ég heiti Stefán Gíslason, umhverfisstjórnunarfræðingur og starfa við umhverfisráðgjöf þar sem að margt kemur inn bæði loftslagsmál og annað sem tengist sjávarútvegi. Ef maður horfir á þessi tækifæri, að vera til sjós, fullan tækifæri, það að skipstjóra og flottir bátar og allt þar í kringum meðferð og meðhöndlun afla, sem er mjög gefandi að vita þess að þú getur ráðið í gæðunum frá miðum og út til neytandans. Það byrjar alltaf borð í skipunum og þá er alltaf þessa þekkingu þar borð. En ekki síður náttúrulega þegar þú kemur í land, þá eru allir þessi vinnslugreinar. Þú ert með söltun og með frystingu og þú ert með ferskfiskútflutninginn og síðan ertu með uppsjávarlínurnar sem bæði þá við erum búin að breyta þessu fiski meira að minna í manneldisafurðir. Þetta sem fer síðan í fiskmjölsverksmiðjurnar. Það er fyrst og fremst afskurður og fiskur sem flokkast frá. Það er bara kolmunnin sem ennþá er eftir sem við förum með beint í fiskmjölsverksmiðjurnar að mestu leyti. En allar hinar tegundir fara fyrst eða í vinnslu til manneldis. En þegar við erum búin að horfa á þessa vinnslutækifæri þá ertu með mjög mörg tækifæri vöruþróun á vörum úr þessum hráefni sem við erum að koma með landi, eins og með flaggavinnsluna og saltfiskvinnsluna og að breyta eins og nýtingu og saltfiski úr 44% upp í 58% á 10 árum með fullt af áherslu innan doktorsnemenda. Við erum með 3 doktorsnemendur sem kláruðust bara í saltfiski. Við erum með 3 doktorsnemendur sem kláruðu bara í ferskfiski og þekkingin sem kom inn í greinina, hún er bara þetta ævintýri og tekið sama inn í frosna fiskinn eða frystinguna. Þannig að þetta er alltaf þekkingin sem þetta byrjar. Mjög mikið að tækifærum fyrir ungt fólk að koma inn í greinina. Við erum bara líka lítið síðan á hliðargreinar eins og marel, völku, skagan, 3X og fleiri fyrirtæki, Frost og mörg önnur fyrirtæki sem eru á fullu að búa til flotta vörur og svo náttúrulega eins og með Sæplast og Tempru sem eru í pakningunum. Við sjáum að þarna eru mjög mikið á tækifærum sem tengjast sjávarútvegi eða fiskvinnslu og þessi tækifæri náttúrulega eru endalaus og þetta er bara síðastliðin 10 árum við sjáum bara að það er mikið að gerast og mjög mikið af tækifærum og nýsköpun í kringum þessa grein. Og eins og við sögðum strax í byrjun að þetta byrjar allt með réttri meðferð og meðhöndlun og ekki síst náttúrulega rekjanleika. Við sem að taka fiskinn á réttum stað og réttum tíma á árinu. Og ég segi á réttum stað, við vitum náttúrulega við landið með þessum rekjanleika þá getum við sagt að þessi veiðisvæði eru með ákveðna magna hringormum sem við erum ekkert spennt fyrir að fá. En við erum búin að kortleggja það mjög vel, við vitum nokkuð hvar hringormarnir eru og getum við dregið fram hjá því að við viljum ekki flytja út hringorma lifandi með fersku fiski og þess vegna erum við að sporna við því. En pakningarnir sem við erum í dag eru sérstök íslensk hönnun. Við erum búin að taka hornin úr þessum frauðkössum sem við erum í dag og þannig að með að taka hornin í burtu þá lengdum við geymsluþolið. Þetta eru rúnaðir kassar, lengdum við geymsluþolið 2 daga og þá segir mann erum þá ekki að gera eitthvað sem við ættum kannski að gera betur eins og með frauðkassana. Þetta eru ekki umhverfisvænar pakningar eins og við tölum mikið í dag. Það er þannig að frauðkassarnir eru að verða umhverfisvænni þess að menn er farnir að endurvinna frauðplastið og svo bara flytjum við frauðkassana inn, niðurbrotna í hráefni og breytum það aftur í frauðkassa. Þannig að þetta er verið að koma hringar á þá líka eins og margt annað í okkar þróun náttúrulega baðum þetta er gert og hafa gert og með því náttúrulega að fara með geymsluþoli úr 6 dögum upp í 12 daga á ferskum flökum. Hvaða byltingu hafa það í för með sér? Jú, við fórum að horfa meira á skipaflutninga í staðinn fyrir flug og þá minnkaði sótsporið okkar 20 til 100 og hvað kostnaður náttúrulega dróst saman síðan hann er svona 20-30% af því sem að kostar
að fara með skip móti sem tekur flugi. Þannig að allt þetta er byggt á þekkingu. Og þetta eru bæði nemendur úr háskólum og verkmenntaskólum og fiskvinnsskólum sem hafa komið þar að.